ribet packing, kita jadi telat kan berangkatnya. Iya sayang, maafin aku ya. Sifatmu, kisahmu, Aku boleh minta piyuk gak? Sekarang gimana? Harga tiket tuh mahal. Aku nggak ada duit lagi. Ngerti nggak kamu? Kalau peyuk dari aku aja mau gak? Kurang ajar ya. Jangan marah dulu. Ini peyuk kebahagiaan untuk kalian berdua. Pergi-pergi.com. Di sini kamu dapat memesan tiket pesawat dengan promo peyuk dan dapatkan diskon 70% dari tanggal 18 sampai 24 Maret 2021. Buruan download dan beli tiket pesawatnya. Bang, makasih ya peyukannya.